از اونجا بسیار رپورتاج مصاحبه ها با اشتراکچیان اجلاسیه در هر شماره آن درج می‌کردید. Мазбуд Воҳидов собиқадори матбуоти тоҷик аст. Вай аз зумраи нафароне мебошад ки солҳои баргузории иҷлосии 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми назар аст гузоштааст. Он замон Мазбуд Воҳидов дар рӯзномаи вилоятии Ҳақиқати Ленинобод ҳамчун муовини сармуҳаррир кору фаъолият мекард. Соли 1992 пеш аз баргузории иҷлосия бо фармони сармуҳаррири ҳамонвақтии рӯзнома Файзулло Атохоҷаев гурӯҳи мухбирони парлумонӣ таъсис дода шуд ки вазифаи онҳо инъикоси ҳамаҷонибаи рафти баргузории иҷлосия буд. қаҳрамони гузориши мо роҳбарии ин гурӯҳро бар ӯҳда дошт ва ҳамарӯза аз рафти баргузории иҷлосия хабареро дар саҳифаи рӯзномаи вилоятии Ҳақиқати Ленинобод нашр мекард. Вай мегӯяд ки он солҳо рӯзнома давоми ҳафта 3 маротиба чоп мешуд ва саҳифаҳои якуму дуюмаш пурра ба рафти кори иҷлосия бахшида мешуд. мо ҳар рӯз дар кори иҷлосия иштирок карда аз рафти баргузории он гузоришҳо آماده میکردیم. همچنین در رفتی اجلاسیه با هنگامی تنفس‌ها با نمایندگان خلق با اشتراکچیان اجلاسیه از جمله اربابان سیاسی و دولتی و جمعیتی صحبت‌ها آراسته و گاهش در روزنامه چاپ می‌کرد. Мазбуд Воҳидов нақл мекунад ки гурӯҳи мухбирони парлумонӣ аз вилояти Суғд 8 нафарро ташкил медод. Ин гурӯҳ фаъолтарин мухбироне буданд ки то анҷоми кори иҷлосия иштирок намуда аз рафти баргузории он сари вақт хабарҳои муҳимро нашр мекарданд. Бино ба нақли қаҳрамони гузориши мо дар кори иҷлосия мухбирони хориҷӣ ҳам буданд ки аз рафти он хабару гузоришҳо омода мекарданд, аммо қисми зиёди онҳо то охири иҷлосия иштирок накарданд. Ва мегӯяд ки он солҳо рӯзномаи вилоятии Ҳақиқати Ленинобод мавқеи устувор дошт ва рафти кори иҷлосияро низ воқеъбинона инъикос мекард. маҳз ин заҳмату талоши онҳо буд ки баъд аз интихоб шудани Эмомалӣ Раҳмон ба ҳайси раиси Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳи мухбирони парлумонӣ аз вилояти Суғдро ба ҳузур пазируфта бо онҳо суҳбат карданд ва меҳнату заҳмати онҳо низ назаррас арзёбӣ карда шуд. дар ҳамин иҷлосия бо пешниҳоди худи вакилон шахси хеле ҷасуру матин ирода Эмомалӣ Раҳмон ба ҳайси раиси Шӯрои Олӣ интихоб шуда зимоми роҳбариро дар ҳамон даври хеле душвор ва барои тақдири ҷумҳурии Тоҷикистон ҳассос ба дасти худ гирифтанд ва тавонистанд ки қисми зиёди вакилон ва кулли мардуми Тоҷикистонро дар атрофи худ муттаҳид карда дар бобати баргардондани гурезагони иҷборӣ اعلان نمودن عفو عمومی برای آنهایی که در جنگ شهروندی اشتراک کرده گناه‌های چندان وزین صادر نکردند، خلع سلاح، همین خیلی سندهای خیلی مهم در اجلاسیه قبول گردید و در نتیجه برای تقدیر منبعده تاجیکستانی صاحب استقلال برگزاری اجلاسی 16 شورای عالی در قصر ارباب خیلی واقعی تاریخی می باشد. صبح امروز سنه 30 август راهبریت و هیئت کاری اداره روزنامه ولایتی حقیقتی سوخت با 2 نفر اشتراکچیان اجلاسی 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان واخوری نمودند. برابر راهبری گروه مخبران پارلمانی مزبود واحدов عبدالرسول حبیبوف نیز در این واخوری فکر و عقیده های خود را ابراز نمود و همچون وکیل از حوزه انتخاباتی غولکانداز 140 ناحیه پرولتار امروزه جبار رسولوف در کار اجلاسی 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان اشتراک کرده است و در این روز 2 کتاب خود را معرفی کرد که پورا از رفتی برگزاری اجلاسی نقل میکند. Arbobski sessiya историческая и судьбоносная. Men 25 سالگی و هم یکم هم من دوم کتاب من اینجا وای بود است. چیستی فکت ده اینجا دا یکم خیلی فانتزیایی فکر و دیگر نیست. همه فکت. ما واقعیتی عبدالله خالجوی فقطی وای کردیم. دو تا کتاب چاپ کردیم 25 سالگی و این یک تا مهنت ما. درباره سیاسی وقتا وزمین بوده است. من اما شرکت می‌دانم. وزمین بوده است همین وقتی بی دولتداری نبود.
ضمن ملاقات بیشتر از سهم وسایط اخبار عامه در انعکاس کار اجلاسی سخن کرده شد. تاکید گردید که گروه مخبران پارلمانی با انعکاس موادهای واقعی آن ایام توانستند مردم را سریع وقت اطلاعات دادند. در جنبسته چاره‌بینی مسئولین روزنامه ولایتی حقیقتی سوخت اشتراکچیان اجلاسی را برای سهم نظررس و زحمت شبانه روزیشان با افتخارنامه قدردانی نمودند. گزارشی فرزانه شمسی و نعیم جان ایوباف برای برنامه اطلاعاتی خبر.